Wayata ayanu lan jadi tertentu, berarti gak kena liyane. Fihi ing dalem takbir. Alal qadiri ing atase wong kuwasa apa lafdu Allahu Akbar, lafaz Allahu Akbar. Ditakbir niku dirukuni salat sing nomor 3. Pertama niat, nomor 2 ngadeg, nomor 3 takbir. Walaupun dalam realitanya enggak bisa pisah. Niat karo takbir ya ora iso pisah. Dan dilakukan dengan berdiri. Lalu lafadznya, kalau niat kemarin sudah kita bicarakan, yaitu ada 3 derajat, ada 3 tingkatan. 1 sholat fardu, kewajibannya ada 3, ta'yin, berdiri, dan fardiyah. Kedua, sholat sunat yang jadi sabab atau jadi waktin, kewajibannya ada 2, yaitu qasdul fi'li dan ta'yin. Nomor 3, sholat sunat mutlak. Artinya sholat sunat mutlak itu kita melakukan sholat tidak terikat dengan waktu, tidak karena sebab. Berarti kita kapan saja dipersilakan untuk melakukan sholat. Karena dawuh kanjeng Nabi, khairul mauqa sholatu khairul mauduin insya'a falikul falikil wa insya'a faliksir. Api-api perkara sing jadi diletakkan di dalam syariat ibadah, api-api ibadah di syariat niku adalah sholat. Kalau memang panjenengan kepengin ngekeh-ngekehno ya ngekeh-ngekehno silahkan. Kalau memperkecil ya silahkan. Kemudian untuk tata cara sholat sing nomor rukun sholat sing nomor 3 takbir. Untuk takbir niki mboten saged diganti dengan liyane nggih khusus Allahu Akbar. Alasannya apa? Karena yang warid ini yang maksud, yang dinukil saking kanjeng Nabi nggih Allahu Akbar. Sementara kanjeng Nabi dawuh shollu kama ra'aitumuni usolli ay alimtumuni. Ini menunjukkan masalah ta'abbudi, urusan dogmatif ini kita tidak bisa merasionalkan wis ngono iku lek gelem ngoten. Lek wong kuno lek maknani takbir Allahu Akbar oleh mari Allah wis bar ngoten. Niki wong kuno to iki. Biasa kalau panjenengan kon ngoten salat iki sing konsentrasi kan hanya di dalam ketika muni Allahu Akbar wis gerayang. Lah niki sing paling penting kula lan panjenengan salat niku nggih ten takbir niku. Sah enggak salat nggih ten takbir. Bahkan sing dianggap salat sangka kula lan panjenengan niku sing penting takbir pun masuk, umpama mengke enggak dianggap salat karena tidak konsentrasi niku wis enek sing wis masuk. Karena khusyuk khudur hadiriyati niku mestine di dalam sholat berkewajiban. Sebab dawuh Gusti Allah wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ojo pisan-pisan awakmu sholat lan cedek-cedek panggonane sholat sedangkan kamu dalam keadaan mabuk sing nyoto karo khomer niku mabuk jisim, tapi mabuk sing saliyane khomer luwih nemen, mabuk cinta, mabuk jabatan, mabuk harta, kowe wis tambah nemen banget niku sing ngene saged niku. Lah pelanggarane salat niku sing diterima niku kata ta'lamu ma takun sadar karo apa sing diomongno. Di panjenengan muni alhamdulillah
rabbil alamin iku nggih sadar ngerti apa sing diomongno. Ta'lamun ngerti apa sing diomongno. Jadi bukan refleks. Nah, refleks itu jenenge deleming. Yang mestinya ketika kita sholat tidak khusyuk, tidak sadar, niku nggih dosa. Karena dawuh Gusti Allah wala taqrabu niku nahi jazim yang sehingga ketika tidak dilaksanakan ya berdosa. Hanya saja karena menurut fikih digabungkan dari dua hadis. Jadi di dalam apa itu namanya di dalam hukum fikih niku yang sudah kita pelajari niki menggabungkan dari mazhab Jami menggabungkan dari beberapa hadis dijadikan satu dari beberapa riwayat yang sehingga kadang-kadang orang yang belajar dengan mujmal langsung dari hadisnya gak nemu apa yang ada di dalam fikih, karena di dalam fikih itu sudah gabungan. Contoh di dalam takbir niki mawon mestinya harus hadir, tapi wonten hadis layak balullah min sholata ahadikum innama yataqabbalullah min sholati ahadikum layak balullah sholata ahadikum sudus min sholati ahadikum sudusahu au usurahu wa innama yataqabbalu ma yataqabbalu minhu. Gusti Allah niku tidak menerima sholat dengan 1/6 atau 1/10, tapi sing diterima sing sadar, sing eling. Lha ningali saka niki kan wonten persenan, ana 1/5 berarti 20%. Ana 1/6 ya kira 4% wae wis hitungan dhewe pun pokoke dibagi 6. 12% lah. Ya kira-kira niku mboten mawon ya. Ya nak ngoten pun niki. Wong 100 bagi 6. Bagi 10 kan kena 10% gitu. Usurah gua 10%. Kok di situ ada 10% ada berarti sholat niku tidak khusyuk, tidak harus kudur keseluruhannya, sing penting enek. Lah, karena sing penting enek, maka sing diprioritaskan dalam takbiratul ihram ben ana sing mlebu ana sing khusyuk, ana sing hadir temenanan. Jadi sudah sampai di dalam takbiratul ihram itu nglayang niku aja. Nah, tapi insyaallah mboten to nggih. Takbiratul ihram. Sing nglayang kan wis gari to. Sebar niku terus baru nglayang. Nah, iki meskipun di apa ana sing diterima wis dianggap salat, berarti sing penting salat itu khusyuk, khudur walaupun berapa persen saja. Pokoknya ya ningali itu digabungkan dua hadis. Seperti di dalam sujud nika kesunatan maca di dalam satu hadis ini ku Rabbana wonten pemahaman takawal Abdullah Yabina aku jenenge akrabuma bainal abdi wa rabbihi hala sujud. Ini ku dengan mengucapkan Rabbi ini dalam tu nafsi zulman kabiron. Di dalam hadis liya zulman kasiron. Sehingga bagi kita al-jam'u aula, jamak itu lebih baik karena ikmalul kalam aula min ihmalihi. Kita menggabungkan kalam lebih baik daripada memisahkan. Sehingga lek maca Rabbi ini dalam itu zulman kabiron kasiron. Sunatan ngoten. Dan iki gak enek hadis ten mriko zulman kasiron kabiron kasiron mboten enten, tapi enek sing zulman kabiron, ana sing zulman kasiron. Niki pun trep. Nah, bagi orang-orang yang enggak paham hadis, enggak paham masalah fikih, sing penting ono hadis lah, hadis niki loro. Niki yo
Sing siji milih zulman kabiron, ana siji zulman kasiron. Iki wong sing alergi karo dalil biasa ngoten. Makanya seperti sekarang viral tentang siapa itu namanya tentang doa iftitah. Nah, doa iftitah yang ditambahi ini wajhi lillahi fatara samawati. Memang dalam riwayat satu enek ini wajhi. Dalam riwayat orang ini wajhi tapi wajah wajhi lillahi fatara samawati orang ini wajhi. Nah ini digabungaken di dalam fikih niku digabungaken. Nah sehingga wong sing gak apa-apa ora nek hadise lha ngoten lho. Nah niku permasalahan yang menjadi rumit sekarang sehingga wong wis difikihno wis dikompromikan mari ngono kudu dipisah, kudu ditokok hadise di siji-siji. Iki berarti setelahnya kita tertata rapi, setelahnya kita sudah maton terus dibalikno nang mujmal malah dadane goblok maneh. Lah wis penak terus malah digene goblok maneh. Nah, termasuk donga kunut. Donga kunut niku lek saking Kanjeng Nabi Allahumma hdini fiman hadait. Saking Sayyidina Umar ditambahi Allahumma a'izal Islam wal muslimin ma'adzibil kafarat wal musyrikin alladzina yuqatiluna awliya'a wa yasudduna sabila ila akhirih. Bagi kita kesunatan untuk jampun kumpulno kabeh. Ya kunute Kanjeng Nabi diwaca, kunute Sayyidina Umar diwaca. Lah kalau sing alergi karo dalil akhirnya ngurene hadise. Memang Allahumma a'izal Islam muslimin enggak ada hadisnya. Lek dungane niku kata tapi di dalam kunut enggak ada. Yang ada dari Sayyidina Umar. Kita mengikuti Sayyidina Umar juga mengikuti Rasulullah. Karena Kanjeng Nabi dawuh iktadu bi Abi Bakrin wa Umar. Lho ngene teng mriku fikih niku. Ati ora terus kene hadise ngoten mboten lho. Saged paham niki. Nah niku sistemnya ngoten kados dene air kalau ngenane air niku hadisnya pisah-pisah. Yang satu idza balagul ma'kulata ini layang jusu ngoten tok. Pokok wis rontolan najis. Tapi dalam hadis lain al-ma' la yunajisu syai'un illa idza tabayyara launuhu aw rihuhu. Terus launuhu ta'muhu aw rihuhu merujuk semua kisah bihi launuhu. Lah niki lek mazhab Imam Syafi'i dicampur dikumpulkan. Akhirnya mari dadi idza balagul ma'kul lataini la yanjisu illa idza tawai yahra. Lan niku pun perkampungan antara dua hadis. Lek panjenengan kok ora enek hadis niku yo ora enek sing langsung kaya ngoten. Tapi hadisnya dhewe-dhewe ngoten lho. Nah, cuman mazhab kita mazhab campur. Ala cara kaidah ikmalul kalam aulamin ihmalihi. Nah ini fakih malam yulkar di dalam doa iftitah niku tidak hanya niku tok. Di samping ngumpulno wajah tu karo ini wajah tu wajhillahi fatras samawati sik dikongkon maneh kesunatan nambahi Allahumma ba'id baini wa baina khotoya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib, di mana Allahumma ba'id baini wa baina khotoya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib itu biasa digunakno kalih golongane wong Muhammadiyah. Ya kita milih ini wajah tu wajhillahi fatras samawati. Ngoten. Lah sing apik niku al-jamu aula minal ihmal. Jampun itu lebih baik daripada kita ihmal, daripada milih salah satunya sudah dipakai kabeh. Ini seperti lagi di dalam masalah puasa. Dalam puasa niku
dalam satu hadis yang diriwayatkan sahabat Anas, Kanjeng Nabi dawuh, la siyama liman lam yubayyidin niat. Tidak ada puasa paling ini boleh maknani gak sah kecuali niat di waktu malam. Ya, kemudian ketika Kanjeng Nabi datang kepada Dewi Aisyah pagi-pagi tentang makanan, indah kita dari Kanjeng Dewi Aisyah mabul ida ya Rasulullah, jawab ini shoimun. Kanjeng Nabi niat pada waktu pagi. Ini dikumpul atau dipakai kabeh bahwa lasya maliman najibet niat diarahkan pada puasa fardu. Untuk Kanjeng Nabi niat di waktu pagi diarahkan dan puasa sunat. Walaupun kalau Abu Hanifah ya panggah fardu sunat ya podo milih sini-sini. Ya terserah milih dengan ditaje opo sing penak dienggo kabeh. Jadi kok kabeh selamat niku kan. Nah, teng mriki fikih kita niku semacam niku cara pengamalane pun diramu kali mustahid terus wis dadi wis diulangno kaya ngeten. Lah niki lek wong sing gak gelem fikih, gak ngerti fikih terus balik hadise ngene ngene wah niku gak enak hadise. Niki nuduhno gobloke, nuduhno lek dhewe ora paham masalah oke, ngoten lho. Saged paham. Bahkan di dalam masalah niku dikuatah seperti masalah iddah. Iddah niku untuk zaman saderenge dipun nasakh niku harus 1 tahun dan tidak boleh keluar. Jadi kongkon ngusut. Jadi itu didawuhna waladzina yatawafawna taruna azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul ghairu ikhraj. Tapi untuk yang seterusnya dinusah dengan dawuh Allah waladzina yatawafawna taruna azwaja yatarabas nabi anfusina arba'ata asyhurin wa asyra. Petanggulan 10 dina gak enek ikhraj. Gak diwajibno ikhraj. Lah sing setahun diwajibno ikhraj. Nah ini dikompromikan, berarti sing ikhraj di dalam 1 tahun itu ganti di balekno nangge 4 bulan 10 hari tidak boleh ikhraj. Nah niku nek panjenengan tak lho habis berarti kan iki pergabungan masalah fikih lho. Akhirnya diwajibkan iddah petanggulan 10 dina dan wajib musut selama iddah petanggulan 10 dina walaupun ayate mboten negasaken ngoten karena niku carane ngoten niku wae. Saged paham mboten? Nggih, iki penting